Amah ih umpinak ah a thu ruahthuknak kan nei. Nitin Manna, 2020, December ni 14, tlawngkai ni khat. Pathian thu thawn um ringring. Na thu cu ka ke hrangah mei-inn a si ih ka lamzin hrangah tleunak a si. Saam nambat 119, siarnak 105. Ca Thianghlim ziang siar lo le nitin na nunsak tuahnak hrangah kan nuncakternak ih kan tuah lo asile Satan ih bum le thlemnak ah olte in kan tlu ding. Asinain Pathian ṭongkam thei deuhdeuh in Pathian thu ah kan um hnget ringring asile kan ralpa Satan ih thu kan neh thei ding. Cingkeng ringring aw, Satan ih hmuiṭin cu Pathian ih duhnak el ding le Pathian hnaṭuannak ihsin dungah lo sipter ding le lamzin pialter ding hi a si. Satan cun lo tukforh ding, ṭihhrut ko lo tuah ding le amai bumnak sungah tluksia ding lawng a hawl ringring. Curuangah anih cu Pathian thu thawn mil awk lo dingin le a kal awk zawng ih um dingin a lo bum ding. Thuṭhimnak ah, na sualnak na phuang asile thuthlun lonak ziangmi sung hmanh ah na tel lo ding ih palhnak nei le mawhphurh vekin na thinlung sungah a um ringring ding. Satan ih bumnak zum in rundamtu in na dingfel lonak hmuahhmuah cu a lo thianghlimter zo timi thei cingin misual ka si tin na phuhrung awk ringring ding. Kuatkhat Johan bung 1 cang 9. Himi hi Pathian thutak sungah hramthuk bun ih fekte ih na um ringring ding a thupit zetnak cu a si. Duhdawtmi rualṭha, na ṭulmi pohpoh pehzomnak thu ah siseh, sumsaw bomnak thu ah siseh, na ṭuannak thleng ding thuhla ah siseh, ruahnak na lak tikah Baibal in a dikmi lam hmuhnak a lo pe ding a si. Pathian cun Ca Thianghlim thawn a kalhkeh awmi daan hrampi a lo sim dah lo ding. Bawipa, na thu in pekmi parah lungawi thu ka sim. Cumi in ka lamzin thimnak ah tleunak i pek. Amen.